premier jour, nous partagerons le métal, l'os de ses lèvres, de ses dents, de son sexe, et nous partirons dans une île de ventre, les pieds troués, un bouquet de gorée dans nos gorges. Au premier jour, il y aura respirer, marcher, toucher le vagin du peuplier. Il y aura naître dans la tête, comme des doigts déformés. La bouche alors avalera tout, les mots, l'odeur des anguilles, la sauterelle à peine formée dans le lait. Au premier jour, tu glisseras entre mes mains comme un chiot qui sent le téton, et je me demanderai comment saigner dans le pain, comment enfoncer un épi de goudron dans la poitrine, comment les murs amputent sans régner. Je penserai à des animaux qui s'effleurent, leur anus couvert de pétales, et je baisserai la tête pour ne pas me casser les dents. Un oiseau passera et m'ignorera, et le temps ressemblera à l'envie de vomir. Tout ce qui sera alors vacillera dans l'ordre noir des jardins tordus, des ovules entaillés, des yeux sous les gifles. Et la peau des têtards nous bercera comme un océan de pissenlits de l'envers. Au premier jour, je te dessinerai un champ de cils, un fleuve dans l'hymen de l'oiseau, un âne entre tes lèvres. Je marcherai à tes côtés, un étang taché d'alvéoles dans mon crâne, et je te murmurerai ce qui naît dans l'orangerie. Tout sera là, la hanche des fjords, le mouvement si lent de la chèvre, des neiges qui nous dévorent. Tout sera là et tout fera mal, vissera les guêpes dans l'épaule, se souviendra que nous avons posé nos mains sur le tulle, que le lit était mouillé, que nous ne pouvions que nous trouer, crever l'utérus, errer entre les arbres de l'asphalte. Au premier jour, je t'attendrai dans une chapelle de nains, où la pierre sent le héron qui naît et se tait. Je te donnerai un ciel qui crache des oies, un veau que le temps ne comprend plus, et je te parlerai de la peau des méduses sur la laine, de la culotte de coton posée sur la joue, du vent comme un doigt dans la vulve. Je te dirai, regarde, la fin des tulipes, des chenilles, des larves, des pores qui exhalent, des ongles qui éventrent, des puces, des épis, des lilas mouillés, la fin des jours abîmés dans le sel. Je te dirai, regarde, nous avalons la grêle, nous vacillons dans tout ce qui est défait, nous crions quand les frelons pondent sur le mulet, quand l'agneau s'arrache les paupières. Alors, les heures se tordront, une forme étouffera et se révélera, et ira des cafards aux embryons. Ce jour-là, nous partagerons le monde avec le jeûne du coquelicot et avec des mots de ciment. Nous partagerons le monde avec des singes tachés de sperme, collés contre la terre. Ce jour-là, l'île des ventres nous lèvera.
Elle nous parlera de murs d'abeilles, de chiens qui cherchent leur naissance, de Dieu qui hurle sur le visage. Ce jour-là, il n'y aura plus que toi, crié dans mes bras, perdu à jamais dans une abbaye de pluie et de lilas, enterré au pied d'un arbre qui oubliera de disparaître. Au second jour, nous fuirons le monde de milliards de pierres entre ta peau et ta peau. Nous fuirons le monde de serpents qui lèchent le mulet, de corbeaux qui brûlent dans l'ivraie. Un figuier de laine poussera, un visage d'orchidée et de ciment fleurira. Nous cracherons des lys sans nez et sans bave, et tout se frappera et s'écrasera. Et la douceur ressemblera à la menthe qui mange l'ordre des guêpes. Pourrais-je alors poser mon poing sur ton front, nouer les nénuphars dans tes reins, comprendre pourquoi l'animal me demande de le nourrir de ta poitrine? Au second jour, dans ton corps un abricotier grandira, dans ta tête un poisson s'enfantera. Nous poserons le calice dans les ongles de nos crânes, muets, à frapper les os tordus, le jour écrasé. Nous regarderons la montagne, mais n'entendrons pas qu'il n'y a rien à entendre. Et ne comprenant pas que tout fait mal, que les pétales traversent la terre, que la lumière coule dans la bouche comme une libellule sur la langue. Ce jour-là, je t'arracherai au début de l'enfant et tu m'aveugleras de l'eau d'être né et de vouloir aimer, l'eau de renoncer, de vouloir casser, l'eau de fendre et de ronger, mais de continuer à crever le sein, à exister, à sortir du ventre, du cerisier. Au troisième jour, tu me diras, voici la pénitence, l'utérus dans la chambre, la gorge, du soleil sur la langue. Voici les cèdres déformés, la paille de vivre de rester enfoncée, le temps de ne plus chercher.
Tu me diras, voici le début des plaies sur l'orange, le vertige d'être sel et ambre, le vertige de sucer des jours avalés, de toucher des grives arrachées, le réel de tes mains qui se mettent à crier. Tu me diras, montre-moi la chair des mules, le papillon qui brûle la canne dans l'ovule. Montre-moi ce qui renonce dans la fange, l'envie de te toucher, un Sahel de verre sur tes paupières. Prends-moi dans tes bras avant que tout ne s'enfle et ne se dévore. Ce jour-là, je te demanderai qui pose ses lèvres sur tout ce qui est nain, tout ce qui est clou et fièvre et sain. Quel ange chante que le seul but de jaillir est de nous enfoncer là où nous apprenons à hurler. Au 4e jour, il sera une fois une bête où tu te coucheras, où l'Éternel te pansera, où il te murmurera « Enfante-moi de mots qui sentent le visage, de plaines blessées avant la pénombre. » Au 4e jour, l'Éternel te dira « Écoute, rien ne sait que tu respirais dans l'odeur de l'épeautre, que tu buvais l'océan des arbres, que tu régnais dans le pu des choses, et que tout copulait sous ton corps, comme de petits animaux, souillés d'aurore. L'Éternel te dira, prends ma main, pose le héron aveugle entre mes jambes. Le monde est une gerbe de crapauds qui défecte dans ton crâne et qui pose ses selles sur les îles des baies. Oui, le ciel se lèvera, se rabattra et se calmera, et tu danseras dans le silence des murènes et des tumeurs. Alors, je collerai mes pieds contre ta langue pour y boire un utérus de mûrier, pour y peler des fruits de chaux. Des lucioles plongeront dans tes pupilles et je sentirai tes pas sur la neige noire des montagnes. Ce jour-là, tu me toucheras sans mal ni clarté, et je te dirai, écoute, seul mon chien dans le mur me permet de suffoquer quand je t'abandonne dans l'église des meules et des huards.
Au 5e jour, je t'attendrai pour t'allaiter, pour lever ta tête, pour te dire, tu n'entends pas que le ciel ulule des mots d'enfant? Je regarderai le monde, je regarderai mes pieds, mon nez, mes muscles s'affaisser, mes dents jaunir, mes verbes se casser. Je sentirai pourtant en moi l'enceinte de te frôler, de ronces et de chants. Au 5e jour, une mouche se mettra à bourdonner, une mouche qui sent les siècles, ivre de brèche, la dentelle de ses ailes, comme une aube de pollen. Une mouche qui restera emprisonnée aujourd'hui, demain, pour toujours, jusqu'à ce qu'elle étouffe. Ce jour-là, l'automne se taira, un sillon d'anguille nous guidera, une main mutilée lavera le blé. Et je comprendrai alors que l'île de vivre n'est que mourir sans jamais s'arrêter. Au 6e jour, je croiserai la mort sous des hirondelles d'asphalte et je regarderai la couleur de ses cheveux. Elle posera ses pieds sur la table et parlera comme un papillon qui tremble sur une paroi de calcaire. Et elle dira des choses, des noms, et les laissera traîner dans ma gorge comme un essaim d'émeraude et de frelons. Elle me dira, je suis enceinte d'un million de guêpes, d'un champ de fleurs qui somnolent au début du vivant. Et le ravin d'être avec toi me déforme comme une vague qui goûte le sang. Au 6e jour, devant la mort, je vagirai de perdre, d'errer, de heurter, comme la trace de l'horizon sur ta bouche. Et tout fera mal, même le cœur qui fait palpiter l'araignée, même la lumière qui dessine les pieds. Ce jour-là,
un dieu de lacs et de fourmis, nous parlera, la langue enfouie dans la moiteur des abeilles. Il nous dira, tout se fane dans le glaïeul, même ce que vous ne pourrez jamais cesser de casser, d'oublier, de dévorer. Au 7e jour, tu me diras, rappelle-toi le début des plaies, la brebis qui buvait le blé. Rappelle-toi que nous soulevions les couvertures et que nous nous caressions dans un drap de placenta. Rappelle-toi, l'or sur ta nuque, la dernière ombre avant le fer. Rappelle-toi que nous nous souillions de l'aréole rouge de la jument, que tes flancs étaient tachés et que la douceur d'être avec toi à jamais m'appelait comme la langueur des muguets. Tu me diras, le goût étrange de la pieuvre, le chant des iris, la soif devenue écorce, tout était là. Des archipels qui criaient, mes dents qui t'éraflaient, les heures où nous avions cessé de nous calmer, tout était là, la marée des soleils, le lièvre qui dormait, le renard sous les œillets, tout était là, à crever, enlacé, à lacérer une oreille, une paupière, à terre la cigale qui tremblait. Au 7e jour, je saisirai tes yeux, y entaillerai une corne et une croix. Je t'écouterai, lourde de tant de forêt, un désordre d'essaims sur ton palais. Et tout abjurera, tout regardera et se taira. Tout ressemblera à un tissu de jacinthe et de doigts. Au 7e jour, des rivières se perdront, les noms que je te donnerai ne seront plus que gueules et oraisons. Ce jour-là, tu répéteras, enterre-toi en moi. Tu es si cassé, ton étreinte est si abîmée. Tu ressembles à la prairie qui se perd dans la tempête de l'orée. Tu me diras, couchons-nous doucement dans des oasis de lait et répétons à jamais. Tu n'étais qu'un jardin tordu dans les paumes du matin.